Amak Pardenami, Gabi manggabi. di hari nauli, di bulan naringganon, di parnokak parnakok ngimatani aryon, jong do hamidison hasuhuton para anak marga siturus di namarlas ni roh hami, namar siala may amang Pardenami, naong majalo pamasu-masuon parbogason ianakon nami, siap bagas joron itu hatta marhite-hite naposona. Alani amang padeh Gabi manggabi. asa tung sahat kami dapat tua marulupulup ruhanami marulupulup nang tordinami. Alani amang padeh nami nang berengon nami ma perjalanan ni parumain nami. Alani amang padeh asa jolo alu damang majo tu amata martua debata. Mau lihat ma amang padeh ngadia dua luoko tu amata martua debata. Alu damang mamuse tu amata raja. Mau lihat ma padde nami ngadi alu damang tu amata raja. Laos alu damang ma tu situan natorop. Mau lihat ma amang padde nami asa marmula do inna nasa nadong di Portibion. Sonari peneng mulan nami ma amang panotoron nami. Nama jalo tuan digodak kami. Asa tutu dapota tua kami saluh na paparan pun nami. Tarlumowi mei di keluarga ni yanakon nami na baru majalo pamasu-masuan parbogason nasida. Baik damang ma godang mula-mulai. Lihat ma amak padde nami ngadi baik damang godang mulai asahu sopa hami ma amat tambar tua de bata baik damang ma godak sopai. Mau lihat ma amang padde nami. Sonari pe amang nang mga liat mahami di poguni alamanon. Asa tangyang ngami matua mata mertua de bata. Lihat manang panggabia perhorasat di hami saluhut na paparan lupu nami. Tarlumuwi mei di ianakon nami. Nang majalo pamasu-masu perbogason nakaningan. Alani amang padde nami. Asa baik damang ma godang lihat-lihati.
mau lihat amang pada nami ngasagat kami tutu na mga liati saya lihat panggabia perhoraso at tuhami saluhuna sonari amang pada nami nagsahat matuhasatan na asyang giat sahat akan nauli akan nadinggan asani tahuin na tiyo pinamasuk tu panuhatan badamang magodak si tiyo laspadomu matuhasahatan. Oras. Dihita suton, tertujolo mahita sa tomo-tomo. Halolori hula-hulata rajai sibolon. Di nama nomu-nomu hita. Di rohan namin yan, hola kasuto bolong ate.